n'amakunzi mandanya mudukurikirana kuri televiziyo yacu HOMEWOOD TV ndetse twatwifuje n'ikaze mu gano cacu no musi kuri micro nko mubona muri kumwe nande Disirene Gateka ndetse sindi jenyene nazananye n'umutumire abikora neza cyane ndetse ngira muraza kumubona neza ni muri cyo iganiro nyene Home Vibes aho musanze mukurikirana abanyempano batandukanye uno musiro twabazane umuririmbyi abikora neza cyane nayo ntawundi ni D1. Yo D1 turaguha ikaze kuri televiziyo yacu HOMEWOOD TV. Asante sana. Mbega D1 D siguriki ni Dismas ni Deben. Oyo bya Deben ntabyo nzi cenze DIEUDONNE. Yani D1 DIEUDONNE umuririmbyi abikora neza ariko kuduha indirimbo basenda batuye indirimbo nziza D1 turagusabye manzi ducishije ko imbere ko tubandanye ibindi bintu. Simbona iri kuri ekran hano wowe. Ariko kumva n'abafanzi ba HOMEWOOD TV barakeneye kumva ijwi rya D1 kandi ndatse ko barikunda cyane D1 rimba neza. Good morning, love, love. I just wanna tell you that I love you so. Warose gute, gute. Kwijoro ryose narose iwewe. Hageze ku mugoroba, sinoja kuryama, ntamenye uko wiriwe. Iyo bivanye nuko wiriwe. Ndara neza canke nkarara nabi, yeah. Bivanye nuko wiriwe ndaronka amahoro canke nkayabura, yeah. Akonzo kamazi kumbe nanze ndarebe ego cyane gose D1 yarikaducishiza ko indirimbo yo Good Morning nibaza ko ngira ntamara iraba vraiment ko ni indirimbo iryoshe cyane nziza kabisa sinzira Atayiraba ntabwo ari umurundi ni umunyamahanga kandi umunyamahanga iravye ndabyishimira cyane gose kandi wayirabye ndibaza uko abaremera ko gwiruka D1 ase idri giza cyane ndibaza ne murayizi. Asante sana. Ama D1 mwino misi vraiment novuga ko uri kurakora neza cyane indirimbo nziza cyane. Mbega novuga ngo nuko ufise management cyane. Yego cyo kirimo mbere ikintu gikomeye cyane gusuka ko umuziki wacu akeneye management akeneye amafaranga. Akeneye amafaranga ngo nibizi no shining. D1 ngira ko ufise management ekakora imiziki myiza cyane. D1 yakoze imiziki ngira ishika kuri 4 atararonka management ni. Yego mishika yakoze imiziki atararonka management mbega D1 nakaye kamaro novuga karusho matsi kubona ko kuba uri kumwe na management. Ni kanini ubona kaya uri mu Kayanza vuye mu Kayanza jibujumbura muganza navuge na uburu munyuka cyane ari munyuka nagenda ribanze ya ikintu kwita stories wanje nyene tu ama story yanje kuva mu ruguru gushika bujumbura shito bujumbura baye munyuka hanyuma makora baye totota n'umusi totota nyangane rero vuye munuze ya umva bo imbere ko ngere bujumbura umva ko birangora kwanza nje ku ishuri amaro ngeze muri internet kutandacika muri internet nza kundra studio kugira ndo kuno ukora umva ko bigoye iyo ni muri cyagihe cy'ubunyuka rero sese ribabone nanuze na iteka music tutubona rero turakora ibikorwa bamaze kumva kwanza bavuga ati umungu turabye kuntu akora kandi ari umunyuka abaye umuntu tutabone cyakora neza vraiment no biravye turakora rero kujya kumwe bibonye. Ego. D1 arakunda kuvuga umunyuka na town. D1 ariko nubwo ngira umuducisha hakuno no hirya benshi ndabizoza kumva iryo jambo umunyuka. Hari ikindi kintu nibaza cihishije kuri ayo majambo kuko sineza ko yoba gumagaruka mu bintu byose uvuga umunyuka na town. Ndetse ndavuze ko iyo andi ni na matrusuri yanjye agenda aririmba n'ubuzima tubayemo. Je ndakunda kuraba ubuzima umuntu tubayemo cyangwa ikintu gishaka kuba bwa buzima bwacu. Arabati cyo mukobwa kweri ndavye ikintu cyo mubangamira. Dekora cece nkorerako kandi kibangamiye ujyaye nuri yawundikira mubangamiye akari mu meneka no mu ntama ariko numvise rero umunyuka nayirimbye kwa ni bwa buzima nyine abantu babaye beshi bagiye barabamwo waiting ni bwa buzima abantu bagiye barabamwo hari umuntu yiswe ko ari umunyuka hamaje muri waiting ararindira mu wabaye tototawe nawe urumva nyene yaciye yaba yarose ariko undi yiswe umunyuka kubera ko yagiye koresha umukobwa nyene nkaga cyangwa ati wapi we nta kimushoboye tuzokunda nabo tototawe mwico gihe kuingona kaya kana kunda kukambaza ngira babasha kugafata ko kurunye bo kuingona nyene mchaki nimasha kubwira ati wewe kugira nemere kuri umuntu w'umugabo twovugana kabisa tugahuza
banza ukore iki kintu none ndakukwemera ku kazi ndaza kwemera ku kazi donc rero kubingona urumogi nyangane naruvuze leta mumbabarire je vraiment numufate ntago ariko ni umukobwa yambwiye ati we banzuge n'urumogi payi ukuronka amajambo yo kumbwira kwiye kubera ko wewe ukiri normal nkuko uri nta kintu ushobora kumbwira ngo gikunde kiboneke bisigura uronke n'imitoma nyinshi y'amajambo oya sibye mvuze navuze muri ico gihe nyene uwo mukobwa yanyabirije kugira gute gufata kubingona kugira ngo ndonke amajambo ndamubwira ndonke imitoma ndamubwira yambwiye ko ndi vide mugena aranywa urumogi ariko maze kurungwa ndaza kubwira ingufu nzi kurumva shuro amajambo uvuga muri gendirimbo numvise ngo umuntu amwaye itabi nako ngo urumogi nkabona kuntu ngara ko kuri muremure cyane uruca diwani gato n'amaguru ntakora hasi ndazi yuko gawe wewe usanga kubona nk'akanyegata kanyegero kagenda umuntu yamwita ariko numvise ni kuvuga umuntu yafata ka drug sikuvuga ngo urumogi gusa ni ikintu cyose wofata wonywa kigatuma uva aretana homaro ba uwundi muntu utariwe before tufate ngo jina diwan nitonda katotoka pore ka Mungu hanyuma sasa inyuma yo gufata kubingana nyene kindonga majambo payo ukangavuga ibintu byinshi nkasanga ko nakanyegati we peti yangu simba sinanivuga kuri petite aho mvuga ati peti yangu burya rero sasa byakwiye kubyemera ibintu byose ukakubwira yego biraboneka nyene no kugira usore good morning wabanje gufata kubingona Imana imbabarire je nakubingona mfata jewe nta kintu gisembuye abwa kiboreza na kiboreza jewe mwani murakano gafana nyine gasanze ndiwe navuze ko ukunda kurimba ama true story mbega indirimbo zose ni true story cyangwa boss navuze ko ama true story ahubwo navuze ko ndaba cya kintu gikenewe muri society navuga ati mu buzima bw'abantu bari mu rukundo barakenewe iki kintu bagikoresha kugira baze kubana naco kiyatume baba mu buzima musanzwe ibikorwa dukora cyangwa umuziki dukora cyangwa message dutanga biraryoshe iyo abantu bazikoresheje neza kujya zivuga niko kusanga ngende gusa sizo hose no mvuze ati nagufata no kuyo message ntabwo ari ngombwa bikoresha ariko ndaza kuvuga nk'izi ndirimbo z'urukundo nk'i good morning ni amajambo ushaka kubwira umuntu wari wese umukunzi wawe mu gitondo naramuga yaponze wanga jeje nje vanga narabirusha kujya vanga morning rap ngo ndagukunda kwikira bikingo muri gitondo ngo après midi ngo jeje ibintu ngo jene fitizi stress je gusiye mugabo yambabaje ariko nacu iyo nuze morning rap ni rya jambo ubwira umukunzi wawe mu gitondo cyane utari umukunzi ushaka kumubwira morning usakajya karavu nugashirako umva ni yanda mukanya yose tubayemo kawaida mu gitondo muramutse hanyuma afternoon nawe urambaza ati wafunguye bebe atari bebe nawe urambaza wafunguye bisanzwe tu hanyuma mu ijoro evening nawe nyene ukonye numva n'ibintu tubayemo nyene tu biraza kudufasha kugira gute kuba neza indirimbo bwira twigishe yigisha abafanzi bahama iyo no gufata no kuyo nayo twe twishira mu rugero rwayo yo nyene niyo gutamba tu biravana n'igihe bo iyo ni vibe nyene iyo vibe yarayikenegwa indirimbo yose ubugira afise mwanya ikenegwamo ego nivyo mugongerana bizoshika sore niye dutamba gusa ndazikora nka munyuka si gutamba nyine cyumva nyine gusa harimo message ndimba sinzokora usanga mu message tu ego kandi no message yigisha ko nk'umunyuka ifise message yuko hari umuntu ushaka ko ati tekane varamanga ni mugufi kure ntatari tukazwana muremure ndikuvuga rero babwa ati iyo message muri munyuka ntukagaye umuntu kubera ejo ntuzi azwariki umuntu wowe urazi wowe kwada ati we mbwira kazoza kawe ko umuntu tumwe kongena umuntu tumwe nzoba mvuze iki canke nzoba mbaye iki kintu urabizi tushaka gusohoka aho hanze nzambano weri kiboga gaje kuguhereza umuduga ngaho ti gari ni wawe twato tutanu tware kumuri umunyuka ugeze hanze ugatwato tutanu kura ko retavye twatuzi ibintu byakazohoze vuga ati ubaho umuntu muganirize muha agaciro kujya kuntu nyene wewe wikunda nawe mukunde nkuko wikunda nawe nyene riko Imana inadusaba iyo ni message yo mu munyuka ariko bashaka kuvuga ati cyari gishego gusa kabakanyegeje diwan ubu asigaye akora na management nibaza ko iteka music ntabwo wibaza ahubwo ni iteka music asigaye akora na management iteka music kandi arigeze no gukora ariko giti ciwe mbega ni uvuga ngo management niyo ikurondera canke urayirondera bo management ni byiza yo kurondera kubera ikurondera kuri kya kintu kubonyemo ifise gara bajya nabaza baje gukora akazi abaje gukora business nzakona business umuntu bishobora gukunda ni uvuga zamugiye ego ndashaka kumurondera nari ndamurondera atakintu ifise nabwo wazoza kumfasha kukirondera ico kintu ntabwo zomfasha guteza imbere ikintu cyose nkafise mbe mugo birashika umubiri canke umunyempano w'iki kintu akirondera management bo kwirondera c'est bon mugabo biraryoshe ikintu wakoze kikufasha kurondera cyo nyiri kigupresent kiza kumyeka kumenya for example
nk'umunsi dufate ubati JD1 ndamukeneye kubera kare kantu nzi ko kajya ka message atanga karashikira abantu benshi kandi kakabafasha ndo ndakenda tuza kuntangira ubutumwa bwiza nyine Imana ishaka imbere y'abantu nyine tubana umva yuko ka message nagafise nabwo tuza kurondera tuze ko nagafise hama ngo nzo kurongo tusanga ucungarako imbere wa munyuka wewe ntabwo dukwiranye cyangwa ibindi bintu byinshi like that ego D1 mbega ngorane no kuhura nazo gikora wenyene ubutagihura nazo fise management ingorane zanyishi ona urashaka kugura studio amafaranga usanga ari menshi natari menshi cyane gose mu Burundi ariko ni menshi aragoye kuronka ariko ikintu cambere kigoye uri umuntu wenyene kigorana benshi kandi nabo bana badukure nibo kuyemera kabagora video kugira tukore ya video yo gwego nyene ubona ko bishimiye none bataza kwishimira iwe na message ushaka kwasha ko video kavuga indego karonde indego ukayibura tushira mu igikoze mu bintu ze bya biboro bakora by'abantu babyibuka mbagira bakabaza cyane mubyo babyiza gutari yaye biboro byava bintu ze amasaka ukajuvunagura kuri biboro ukatuza jomba ukacaho kumuduga nyene canke indege urumva ne kuvuga udafise nozeya udafise ubwo buryo kugira ngo ukore video irimo iyo ndege yawe wavuze mu ntuze mu ndirimbo yawe tusaye uko ucuyireka ariko ufise management ariko bishaka gukuru gasanga waso ya ndege yawe shaka yego sawa mbega mbega bari bagurana nazo shura guhura nazo ufise management utahura nazo kare urazi cyo kumeze sinzi kwa kwandi bameze ariko cyo meze no kungenda kubwire kandi nyihangane ko mbikubwire cyo kumeze all days je shima burya buzima nyene fise kujya kuntu je mbayeho ico ndose nico shima ico ntarose naco ico ntarose sigwanje mugu wagishaka ndashaka gishaka rege byose ushaka ni kuvuga washaka gusaba kabiri karonka rimwe ndubizi none deki kintu ntaba narose ndiko ari gwanje kiya kintu witeka music cyo kundongera nico mpagaciro nkavuga ati ibindi bizoboneka bitanabonetse ku mwanya ndabyifuza inkone hirigihe sikomeze ngo D1 arashimishwa na ego I'm proud of ego cyane gose ego D1 hariho indirimbo wakoze ngoma ndaguseye kandi dusubire maka pero ka injige iratijohera cyane Shitira tujaje sinyoro ikaturimbane tindaguha korabo nyinshi usaba kwabo muri iteka music duhatwike hasi natwe yo no ko mwana mwiza no bashoza kuducishiriza ubwato cyane je ndabizurondegwa na benshi beba no amaheri miduga n'ibindi byose barafise je ndabizurondegwa na benshi beba no amaheri miduga n'ibindi byose barabifise je mfise umutima iryo tunga mfise kuko ni nyuma y'imyaka 10 nzoba nkigukunda mbaye nkihari I'll be waiting kugeza my lover from your heart kugeza my lover from your heart oh yeah oh baby akakanya nabwo uri kurambo nanje kandi ari wanje wengena bizabishaka nyazo ko ntubyenda kandi ibyo wanje byo birabaho mbe D1 kugira ushobora gusora indirimbo urasikira ngo uvuga ati genda sikira ngo ushobora kuyihavuga ati nje gusora indirimbo nsohora iyindi ndirimbo mukamenya no bo indirimbo bivana nuko mbonye ikenewe hashobora nk'amezi 5 3 cyangwa 2 cyangwa kumwe bivana nuko tubonye ati nuzeya abakunzi byo kuba byacu canke abarundi tunakubaka n'ikindi gikorwa kandi coza kigira gutegesubira cakini giharika cakini canke icima cakini mbari ko nategura abasebisha cyane ariko aradutegurira mbedi wani wiyumvire gutugira ngo ushore kuririmba ni impano rufise kuva kera canke umvise ko urukora kugira ngo winezereze kibare kuva kera sinzi ko nuko gusutambona kuva kera je ni radio muri papa yari nkubitiye ukaka radio kitwa bahita gutu busoniteke narakishe ndiko ndubiriza umuziki ngenda gakora nkakica ngakora umva ko umuziki kuva nibaza ko mu myaka yanje nka 10 canke 7 ntabyo nibuka neza no kubura ko mu myaka nka 10 nanditse indirimbo nuko gusa ndayibuka
ukuntu yitwa cyangwa ukuntu yiririmba ariko nane sindirimbo rero music nakuze ari ukuntu urugo nyene batubona ukuntu batabasari n'abasazi wana shize kimishatse to Mungu yameze imbi kabaye Mungu wacu ndi kubona papa cagirukana ariko yabitahuye yaramenye ko wabaye ati munyene ujya muhungu nyene niko kazi kiwe kandi nta kosa bimukoresha kuko amashuri yarayamaze kandi yamaze nyene mvuga ati Mungu ariko ku magendera ariko narayamaze kandi yamaze mu bambere rero bisigura yuko jevo mugana umuziki wamye ari ikintu nipfuza ko kizo yarimwe mu ndoto nipfuza yuko yombera akazi kandi numva arakazi nyene tu nuva mugana wose numva arakazi nako cha joking ikice kigiye kijamo ngo ngwana ngo je kubera rero ngo numusani we kandi ngwere fege kera ngo numusani tegeza ku fege Diwani urakoze cyane wagize neza kandi ko twitabira nka HOMEWOOD TV yego turagushimiye cyane kandi turibaze yuko uzogaruka n'ikingeni twaguta by the way nwaje kubivuga mufise ahantu hasanze cyane gose dukeneye ibintu nk'ibi mu Burundi biza bigira gute bitanga image nziza ku Burundi kandi umva ko ikiri mu Burundi ntaco tuza kurondera hanze big ni arimba neza cyangwa sati ndavuga big chance sat b cyangwa ba double j cyangwa ba wizi design cyangwa ba berry music nabandi benshi bakoze umuziki mwiza byo tuma umuntu atimvira kuza kumviza muziki wo hanze reka rero tugira gute mubandanye mubyo bakanyene nkibi nejo haza abandi bantu bakore nkibi nyende birenze bicanke cyangwa mucebe bora akeneye ko tugira gute tuja hamwe tugakora kwitso bwati tuko turakora for Burundi kugira tu breeding aba country ndindire ngo country nguza ku breeding D1 no D1 azo breeding country wewe uzo breeding mbabare ntazina jya nibuka neza rimbwi eka genda gute mutamu Tislen Cheze nzashira mu ndirimbo zo bihangana zo nyihangane ndikoresha anyway ego amarika nagize mashimira mwakoze cyane gose HOMEWOOD TV cheze nigiza ko HOMEWOOD TV ndabashimira cyane gose kintu saba abarundi rero je nakunda kwisabira ikintu kweli nasabira abarundi ba supporting music y'u Burundi cyane gusumba music yo hanze bari abantu tubona bo hanze barangije kubaka ibyabo kuko tubona Diamond Shining indo nikura yuko hari babanje kumusupportinga kwanza indirimbo rikorekanye Burundi ukuntu busa ni bwiza cyane gose muri supporting bashaka kwati mu Burundi nzuza kuraba iki kintu ariko ni hazi umunyamahanga akaza agasanga mu Burundi ni nkiwabo ko for example kashitse nko mu Burundi nka Diamond aje mu Burundi acishika nk'umukamenge yumvise kamenge n'indirimbo ziwe gusa wasafi yavuga ko abarundi ni muhiri wabo none naho azotangaririka ko ntiyashaka asanga akavuga morning love akavuga today is ndimbo za urucuzi bunanyende azovuga ati aha ni this is Burundi ntiyashaka bona ati ya image abona kwa D1 nginda yabonye kuri nuze yanga mu Burundi habonye avuga ati ngiye kuvisita Burundi ndio tugerageza supporting ivyiwacu kandi byiza ntituba aba hypocrite ngo ujya mu ngo yatwise man yakoze akantu kuburo mubwiza ukati bujya umunsi wakoze akantu kuburobe next time gerageza ugira ikindi kintu kiri kwindi step kugira ngo tuganda to building our country mu bintu bijana muziki trending kugira ngo nirukane abanyamahanga nawe uzobirukana abanyamahanga tugire gute twubaka aba country then binjiri wacu na tukinjiri wabo baje kwatura no tugire kwatura tugire exchange nimba amadolari tubaha amarundi nimba ibintu nk'ivyo nyene tu nje dukeneye mu Burundi that's what we need shanje dukunda ibyo abandi bazokunda ibyo wacu hanyuma twaje gukunda ibikorwa by'iwacu Diwani neza kandi turagushimira cyane Diwani hama turabashimira cyane namwe mweko muradukurikirana nico iganiro Home Vibes nyene twe twabazaniye umunyemano wacu Diwani ngira kandi mwabyumse nico yadusavye dusupporting ibikorwa by'abarundi kugira ngo nabo hanze bashobore gukunda ibikorwa byacu turabashimira cyane rero mu mafasha kanya kugira ngo mushobore kudukurikirana kuri televiziyo yacu ndetse tubasaba kugira ngo mwandanye mukora subscribe kuri televiziyo yacu HOMEWOOD TV kugira ngo mwandanye mubona abandi banyempano benshi cyane mu Burundi bariho bashobora kwerekana ibikorwa byabo karibu cyane ni kuri HOMEWOOD TV kugira ngo mwandanye mubona ibikorwa byacu ibikorwa by'abarundi kora subscribe